Shalom lekulam. Chafetz Chaim, ni 15 ni channa bol leu hen. Lashon Hara chungchang thu a in sei ve pe u hitan, tua hi introduction in chai tauvin. Tua hi chapter masapen pa in pan tiu hintin. Chafetz Chaim in lekhabu hiti an pat ta chun, thil khat va, mipi jouse in ahet khel ding kei tau thil khat an pat chu. Ipi asei em tia le, Mizo jong masang langa class kiti nga le nikho dang ho a na sei ho. Hiche ho a jong na sei kha sa hung hin thil ipi ham tia le, אסור לשפר בגנות חברו ואפילו על אמת גמור. Thil khat chu adih mong mong ahi tia na het chet hi jeng jong le, hiche na loi khat chungchang thu a chu na sei aphalou hi, ama lungnat thei hi, ana sei ding phal ahipoi ti chu. Chafetz Chaim in ipi ti an sei be em? וזה נקרא בפי חז"ל בכל מקום לשון הרע. Hichu ipi chungchang thu jeng jong le, hiche tabang thil chu adih chet hihen lang, adih lou chet hihen lang, ipi jong le, Lashon Hara mi khat chungchang thu na sei popo chu aboncha keiya Lashon Hara in asim pha thotho in ahi ti chu. Hia chu mi jouse in ipi aban, ipi an sei em tia le, mi jouse in igel, ipi ta, eiho koma Lashon Hara an sei chungchang thu ihet kha mai thei u chu. Hiche a chu nangin ipi ti sei ta, chu Lashon Hara chu ibola an sei, ibola Lashon Hara iti o. Adih chu la kasei hi, thudih chu me an tia nan donbut teitei ding chu. Hiti chu mi tampi ten adonbut nom ji e ti chu. Hia chu hiche chungchang thu chu na sopi lai bana sei nai, na sopi hihen lang. Ama le ama chu, chu ama le ama kisudih gu teitei ding. Adih chu la kasei chu ipi ong, adih kisei chu hoiya Lashon Hara ding ong tia asei mai thei u chu. Ahinla hiche jong chu Lashon Hara ahi ti chu. Abana ipi an sei kit em tia le, thu khat chu na sopi hihen lang, na pa hihen lang, na nu hihen lang, na chate hi jeng jong le, thil khat chu amaho chungchang thu a aphalou chu adih hihen lang, adih lou hijongle, midang koma na sei sona le, Lashon Hara ahi ti chu. Na sut mihem in, ipi, hiche kasei hi, imachan gel hih ve ta ka loipan, imachan gel hih ve ta ka naovin, in ti mai thei u chu, ahivanga, hiche jong chu Lashon Hara ahi thotho e ti chu. Hiche chungchang thu chu na kingailut mana, na kingailutpi ahi mana chu imacha gel ponte na ti mai thei chu. Ahinla, athu vang na sei a na sei popo Lashon Hara ahi, aman gel hen lang gel hih jongle, Lashon Hara ahi e ti chu. Tuna ban cha le, Chafetz Chaim in alekhabu ipi ti an sei, abana ipi ti an sei kit em tia le. Akhoh poi, athu chu adih hihen lang, adih lou hi jeng jong le, Lashon Hara ahi thotho e ti chu. Hashem in mipi Jew jouse ama kijabolna pa chu, asopi, aolen, asopi dihtah khat kijabolna tabanga gel ngai ahi ti chu. Tengkhat na bangin mi khat chu hung hen lang, na sopi pa chungchang thu in Satan hung sei sile, nom na sah del, nom na sah lou ding chu. Hiche ma bang banga chu, Juda jouse chu ama, na sopi bangcha na gel a, hiti chu midang chungchang thu mong mong koima koma na sei lou ding ahi ti chu. Thu chu dih hen lang dih hih jongle, na sopi chungchang thu a hung kisei pa na ngai nom lou hel ding chu. Tabang chan a chu Israel chungchang thu a na ngai ding phal ahipoi ti chu. Chafetz Chaim in abana an sei be a, ipi an sei, negative commandment khat an nung phah kit chu ipi asei e. לא תלך רכיל בעמיך, na sopi te ho lah a thupalen pang in ti chu. Hiche hi Lashon Hara abulpi ahi ati. Lashon Hara hung kiphal louna abulpi pen tah chu, hiche a hi hung kipan chu. Ipi ahi, לא תלך רכיל בעמיך, na sopi te lah a thupalen pang in ti chu. Chafetz Chaim in ipi toh an tekah em hiche thupalen a pang ho chu. Mi khat hi hung ta chu. Agamvah le khat hi. Hiche pa chun bag khat bora dip khat ahi. Anung la a pu chu. Hiche bora dip sunga chu ipi um ai, thei jong umlou, von jong umlou, imacha umlou chu. Ahinla ipi um ai, thil thuphalou ngen chang jeng um ahi ti chu. Lashon Hara hin sei khat pa chun hiche tabang banga chu ahi ti chu. Mun khat a pat, mun khat a vah le le, vah suh vah to jiuva, ipi abol jiuva, thuphalou asei suh asei to jiu ahi ti chu. Eiho le eiho vang chu, ta chu chi dinga chu thupalen a kigel lou mai thei u chu. Ahinla, nang thuphalou ipi hijongle, thuphalou khat chu na loi sopi khat koma na ga seidoh ahi a le vang. Slikha. Ni khat chu nangin eihon kigel lou vang uva chu, thu ta chu bora dip a tampi tah tah kipu le le dan a kigel lou mai thei u chu. Ahinla, na sopi khat koma, hita chu na kigel lou vang uva, phat atamjo a hi ipi ti em tia na loi na pai koma, hiche chu na ga sei le le teitei jiu ahi ti chu, mihem jousen kibol jing kei thil ahi ti chu. Hia chu, Lashon hara hi ipi khoh pen, ipi jeh pentah a hi, hibanga Hashem mit a, ipi dinga hibanga Hashem mit a vetda um ham ti chu lashon hara seipa chu. Ibola hibanga kida um ham Hashem mit a ti chu. Ijeh inem itile, thu khat chu, thu phalou khat chu napoh a, nasopi khat koma, naloi khat koma, nagasei ahi a le, thil kida umtah, thil vetda umtah, lohsoh umtah ahi ati chu. Hashem in hitobang lohsoh umtah chonchan a chu, Juda khat achonchan ding chu Hashem in adeilou ahi ati chu. Hijeh a chu Hashem in chubanga chu kida ahi tia Chafetz Chaim in hin tin. Seidoh jouse chu, ikam u iven phat diuvin vang eiboh peh ding taona le Hashem in. Toda rabah.